Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем ҫитиччен вӑхӑт пур-ха. Паян урамра шурӑ юр ҫук пулин те, унта та кунта вырнаҫтарма пуҫланӑ илемлетнӗ чӑрӑшсем хулара пурӑнакансемпе ун хӑнисене уяв ҫывхарнине аса илтереҫҫӗ. Парксенче те хӗллехи канӑва интереслӗ те тӗрлӗ енлӗ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти Лакрей вӑрманӗнче те тӗп хулари ытти парксенчи пекех чи илемлӗ те асамлӑ уява хатӗрленеҫҫӗ. Республикӑри кашни ача, кашни ҫын кӑмӑлӗ ҫӗкленӳллӗ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Кӑҫал килен-каяна сивӗ чӗре юмахри сӑнарсем кӗтсе илӗҫ. Раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен стадион ҫывӑхӗнче 8 метр ҫӳллӗш тӑвайкки вырӑн тупӗ. Пӗчӗккисем пирки те манман. Вӗсене валли Лакрей вӑрманӗнче уйрӑм тайлӑм ӗҫлӗ. Пӑр лапамӗ пулмӗ кунта. Ун вырӑнне хаски анчӑксемпе ярӑнмалли вырӑн хатӗрлеме палӑртнӑ. Кунтах йӗлтӗрсемпе чупса та ҫан-ҫурӑма тӗреклетме май килӗ. Пӑр лапамӗ тенӗрен вӗсем Николаев паркӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Канмалли кунсенче ҫапла кӑмӑл тӑвакансенчен кашнинех коньки ҫине тӑрса ярӑнма та вӗрентеҫҫӗ. Чи пысӑк 6000 тӑваткал метрлӑ лапам Амазони паркӗнче уҫӑлӗ. Уҫӑ сывлӑшра ярӑннӑ хыҫҫӑн чей ӗҫсе ӑшӑнма та май килӗ кунта. Хӗл Мучи патне те кашниех хӑнана кӗрсе тухма пултарӗ. Йӑлтӑр-ялтӑр ҫутӑллӑ хатӗрсемпе эрешсене вара тӗп хулара раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пур ҫӗрте те вырнаҫтарма тӗллев лартнӑ.